IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, go! Igitan ti Department of Education patungpal iti no collection policy para iti graduation ceremony when moving up ceremony iti reto'y masungad na bulan. Sigon kini Attorney Donato Baldaras di Deputy Schools Division Superintendent iti Ilocos Norte masapol ngalitlikan iti panansinger iti pagadalan dahil tiketa na bayagi patungpal iti DepEd intunggal madalunan iti panagturpos iti estudyante. Nabagana nga da iti MOE iti maintenance and other operating expenses nga kaoten iti pagadalan nga usaran na paggatang iti medals na dumapay certificate kada kitay agbasbasa ngem kunana adre iti pagadalan basitmet iti MOE na isu tagapuna nga no daman iti voluntaryo nga tumulong kaya to welcome iti DepEd sangket di nga inkapilitan Idol Bernarda. In baga ni Balderas nga masabol iti panagpanuray kuma kaya ito'y austerity measure kaya nga saan nga nagarbo nga panagparadwar kaya estudyante kaya tumaliklikan iti panaggastos dahil iti naganak tamo tayo nga adot gastos iti agpapadal segon kini Balderas. Mangnamnama abagang tila ito'y nga pamalagit na kaya baliklikan tumanan iti kontrobersiya nga dahil iti estudyante iti pagkatalan nga agsingir iti kolekta para iti graduation ceremony dahil iti estudyante dahil iti voluntaryo laeng kanang iti mayat at tumulong para palang iti pagsiyatan iti pagkatalan. Mangnamnama iti DepEd iti Ilocos Norte nga wanto tumawag na kontrobersya iti rati umunay nga panaggraduar wano panagturpos manen at dahil iti estudyante iti school year 2024-2025. Paiso ka ta, Idol Dance. Di question na tatanda, baka mot gidi adaman, di giti hidden charges nga makungko na. Sapay lang kuma. Sapay lang kuma. Sika mismo nga tatang, anat experience siyam ka di giti kakastoy, di ba? Danok walatan. Digiti ko no digiti elementary kita agpadpadunar iti television anapay project. Di pa lang atanalpas digita adala tamot digita kasjay Idol Dance. Isupaya dito bingket dito sagapa dito pagsagatan iti ko ati may dundunar walis tingting das pantatangga da electronic gadgets meten iti pagdunar electric fan anapay dito ceiling fan iti mostly nga papadunar dito advisors intunggal agtapos iti school year Idol Bernard tako na kon hanga maliklikan adala ta dito tumawag na kastoy nga pagpadonasyon dagitay teachers Idol Bernard. Ngem apay nga ta halos every year nga adati napanan na digiti na digiti nga ron naglabas ka taw-tawenan Idol Dennis napanan na digijayen. Usat question pa ito mga parent tunggal ko kita TV manong TV tinora kita aw makita na nakembak kada kita pagadalan Idol Bernard. Wan agag po ko mo digito napanan na kaya digito dumapay nga TV nga adadta. Sungor tala barbaring ti kunata yon baling na ti pamalagit ti DepEd Superintendent ti probinsya ket awan do tumawag na kastuyen nga problema when issue kada kitay pagadalan iti Ilocos Norte especially kada ti panagturpos ti estudyante Idol Bernard. Okay. No mamisan ket digiti ko digiti parent ket sige mga tayon total agad dortan na tayon kasi do matukoti ko digada direct damat piman kasakad deti pa baamon ta iso pa iti kaslakas jay di ba no da dumakat datay mot lang nga na parents no kwati may kagapunan no apay nga ma-spoil digito sumagmamano pero de los buenos nga teachers Idol Dennis di ngamin. When the right word may spoil dito estudyante dito teachers nga umuawat iti donasyon ta ado mat talaga namin dito parent no kwa nga nakwan na kwa damet na generous da hanga na generous dito talaga nga naganan dito pumangpangas mo na dumano
ipangasda. One. Tahamat at papadami ti estado na itay papadal. So nga, agreklamo na kuwan, dagitay may bilang alas fortunate na parent Idol Bernard. Talaga. So nga, kada tayo panagraduara kiti lang ko na tayo. Agore ka, Idol Dance, no adang arod ka kastoy. Alright. Gapo tay bagada na iget nga ipawil ti DepEd. No arod ada ka kastoy manen nga bambanag wenno reklamon. Anat pa may andig iti naganak? Agreklamo da iti DepEd nga insigida or ada protocol na? Kasano? Mabalin din ako, Idol Bernard, nga questionaran di JP rin. Mabanda siguro nga i-remind nga kasi nga policy at DepEd na bay kastuyan nga nukulasyon na policy itong graduation ceremony, Idol Bernard. Mabalin naman nga sitain wano questionaran di teacher nga ag-collector ta siyempre nalawag matikastoy nga aday ti debit order nga awan kelsingir iti graduation fee kada kita ag-turpos, Idol Bernard. Baka ito na madamdama manin, adaman digiti agkarakolekta. Nangegyon samot yung taradyo. Mamati kayo, takitan tayo, takwa. Kung kunada na. Depende sa mga teachers, Idol Bernard, na pagtulagan daw ko ng PTA officers and members, agrida. Agreklamo ko lang digitay absent, Idol Bernard. Kaadon niya agreklamo digiti absent. At during meeting kita handamit i-raise ko yung problema, di ba? So kado na kasi ko dito na mamantayo ng problema, agree iti pa nagkolektar iti anyam na contribution iti pagkatalan. Ngano iti graduation di pagseritaan no balin awan iti masingir gamo ta ket pamalagip manipod iti DepEd iti Ilocos Norte, Idol Bernard. Okay. Damag perang manipod iti DepEd Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, Aramen.